Yeah, what's up? Aqui Gilson Dias Pro. Yeah, estamos aqui diretamente de Lisboa que, com meu amigo de Suíça, já RM Family, que está na record desse novo videoclipe que já já está disponível para nós. O que tem produção de mel. Eu espero que nós também gosta em breve, ok? Peace out, cheers, bro. Ah, nós bem seguir, nós checa um bocado o que é que nós faz. Já! Valeu! Black Rose. Patu, Nelson. What's up? RM Family. Windows. Bram. Sem dúvida falar. Mr. Big. GC Pro. Yes, sir! Diretamente de Portugal. Sem joio palado. No videoclipe, já de canjinha. É banco bopa. Brevemente. É mais para a esquerda? Anda aí uma dica aí. Yeah, RM Family na Tuga. Trabalho novo som de Jari Canjinha. Levan Cubo. Yeah, já é RM. Já já disponível para nós. Yes, bro, on the beat. Yeah. Big, daquele bairro, hey. Sim, saca a boca, saca. Opa, sim. É? Pá. Tá, tá, siga pá, siga tá. É, é. Diga punir. Diga punir. Acerca do já, da música do já. Pá, eu acho que é uma música interessante, as pessoas têm que parar para ouvir e apreciar a música, ok? Pá. Tchau, gente.